Marilu Buldak ta konosí komo 2016 kantadó mayó. Anto banda di esaki mi a kanta den otro gruponan kultural ántes na Kòrsou. Anto tambe awor aki mi mes tin mi grupo ku mi sa traha jingle, Festival di Tumba Hubenil, Seú, tur eseinan ta propio komposishonnan ku mi ta presentá. Ke mi for di durante di promé ku 2016 bini tur esakinan mi tin di presentá. E Perlanan ta poko un grupo ku ta konsistí di kuater dama ku mi ta konsiderá ku ta e perlanan. Un perla ta algu balioso. E tin su proseso ke ta tuma pa e por bai forma i bira un bunita perla ku bo por forma un kadena kuné, un armband ku a ta simbolisá un union pa ku otro, no. Sin mas perla Bo no por tin e unidat, e union, pa bo por bisa, ok, awor mi ta traha un kadena. No. Ta p'esei nos ta para p'e ku nos tin e ánimo, e brio i e kurashi i tambe e e amor, no, pa loke ku nos ta trese dilanti. Anto esei ta hasi ku grupo E Perlanan di Kòrsou ta shine, anto ta ofresé bosnan tur e piesanan aki. Ta asina ku nos ta konsentrá mas bien riba piesanan kultural, Cual ta piesanan origen di Corsou cu nos ta bisa dansa, wals, mazurka, tumba, seú. Enfoca riba e parti aki pa loke cu ta di nos no bay perdi. Mirando cu Corsou a bira multicultural, anto esey nos ta tene cuenta cune pa nos yuda esunnan cu ta chikitu pa nan tambe por conoce nos musica y keda conserva y mantene esaki. Aki na Boneiru nos tin e ritmo krioyo, boso a aserká e grupashonnan musikal aki na nan kaba pa ser konosí a lo ménos? Aki aya nos tin kontakto si ku algun. Nos ke ta un tiki mas serka en bèrdat di nan pa nan konosé nos. Bastante un produkshon awor aki, Biba Dushi mes ki bo por konta mi djesaki? Aha, Biba Dushi mes ta un tumba kual m'a komponé. Esaki ta papia kompletamente over di e bida aya na Kòrsou ku Den ki sirkunstansia ku bo por ta, ki momento nos ta mira e balor, e bunitesa di nos dushi isla Kòrsou, kual nos tin na nos kurason. Anto pa nada nada niun hende ku drenta Kòrsou òf ku integrá einanan no kita loke ku ta di nos. Einan nos tin ku para duru manera un pilá pa nos mustra nan ku esaki ta di nos.